Musica Ciao a tutti ragazzi qui è Gemi Digital Gaming E oggi come vedete non sono solo perchè Ma è solo E' ora di andarsene Però oggi dobbiamo fare i seri Cazzeggiare ma fino a un certo punto Perchè la sfida di oggi consiste In un 2 player 1 pad Con il Real Madrid come potete vedere E questo 2 player 1 pad Sarebbe un po' una challenge Che per ogni gol che subiamo Noi dovremo bere questo E' un composto molto schifoso direi Fatto da limoncello Latte e goccetto di limoncello Perchè se no se ci sente qualcuno ci arrestano E tè Quindi non perdere altro tempo E quindi noi a ogni gol che prendiamo Dobbiamo bere un cazzo di sorso di questa merda Di questa potuta merda Quindi non perdere altro tempo Ci vediamo direttamente in partita Bella Ed eccoci qui si comincia Attenzione Ho tutta paura No io no perchè No Oh questi giocano bene Oh Vabbè ma Madonna Corri al No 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 seleziona Porco di No Mamma mia Centrocampata grossa Vai seleziona seleziona Senti che selezioni Che cambia gioco Che cosa stai Che farino No Corri gli seleziona Corri gli dietro Corri gli dietro Seleziona Corri gli dietro Ok seleziona Marcello Porco Dio Non ci credo no Porca puttana Oddio Schifo No regà No regà non si può Io già c'ho i lagri Magliotti No te mo vinci Te mo vinci Mi fai mai niente No io già c'ho i lagri Mi mette giù Vai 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 Porco Io sto cosi non Vai inizia a giocare Inizia a giocare Vai al centrocampo Cristo Dio redentore Vai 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 Ce l'hai Corri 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 Aiuto Già ce le lagri Mi ha regato Lo giuro Fa schifo sta cosa No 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 Non ci posso credere Dai sbrigate Sbrigate Non ci pensiamo No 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 Però Non muore il gemme No regà Io No Era muore il coso Era muore il coso Era muore il coso No vabbè no Vabbè no Non c'è credo Non c'è credo Non c'è credo Non c'è credo Vai vai No No Io ria piango Che giuro Vado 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 Seleziona Seleziona Io ho sbratto Sono sicuro Io più di più No allora Al prossimo Quello che subiamo No già l'abbiamo fatto Dici È giusto così No È giusto così Oh Come funziona Però Tu vede c'è ragione Ti prego Butta sta cazzo De palla Via Che poi c'è una possibilità Vai Fallo partire Cori con Bale Cori con Bale No vabbè Cori con Bale Sì Sì su sinistro Sì su sinistro Sì su sinistro Eh senti che il comandatore è il coso Vai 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 Ah Va È troppo lunga Mi scivolo la resta perché ho le mani sudate Dai Bravo Marcello Vai ancora ancora Lei è esterno Esterno Bale No No gare Non fa scherzi No Mamma mia Non mi è stato di tutto Dor Buona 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 Mamma mia Forza No non devi tirare Porza Mamma mia Butta la buccia Sì va bene così Va bene così L'obiettivo di oggi non è segnale L'obiettivo di oggi è non prendere i gol Bravo Tu pure 1-0 Io rinvio No Seleziona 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 No Cosa hai fatto Non lo so ma io penso che hai a cosa Vale Buona Buona 1-2 Cambia faccia Che cosa cazzo hai Vai a bail Vai a bail Vai Oh Vai buona Cori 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 tutta la vita Cori Cori subito in mezzo Cori subito in mezzo Tira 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 No Ho entrato No Oddio No regà Dai che si va in granà Vai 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 Fa coronato Fa coronato Fa coronato Entra sul destro Sì Mezzo Bail Bail Ma dai Ma basta Vai corri No No Vai Marcello Vai Marcello E tu Tranquillo Buona Buona Ma come ha fatto Buttala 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 Si ricomincia Si ricomincia Ok vai Bail Bail Guarda Bail Oh Vai Oh Oddio questa scivola il mondo Metà a mezzo Metà a mezzo Sì Buono Bello Vado su sinistra Su marzina Su sinistra Questa Grossa Grossa Bello E' buono No ma che cosa ha fatto No dai Non è possibile Non è possibile Lei mi benzema Per favore Lo colleghiamo Mettiamo il cicerito Ma sai che il benzema Almeno colpisce destra Cicerito Eh ho visto Colpisce destra Buono Buono A me sta Vincarampardito Mandalo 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 Alto Alto E' alto E' vero Dove premere io Non perdiamo le speranze Selezione a marcello E' vero Selezione a pepe Cazzo No Oddio moro Vabbè Ci siamo bruciati Nella nostra Io lo bevo Cazzo Che schifo Allontano il mio telefono Da lì Io ragazzi Io l'ho bevuto L'ho bevuto Io per voglio Fa male Vaffanculo Anzi no Perché sono la tua lesionista Vai vai No porco Diavolo No Bebe Buono Vai Beh modi C'è No No Ah beh C'è Faccia sto gomma E bevo tutto Ok tranquillo Buona Vai a Bale 1 2 1 2 1 2 Vai Benzema Perfetto Bale Bale Ok Fermate Fermate va dietro Gioca dietro Perfetto Vai ancora Bale Perfetto Buona Cori con Bale Cori Aspetta Bravo Modric Guarda Modric Tira Buono Buono Vai tira Ok va Oh Vabbè Dato Dato Carica un po' di più Da fine primo tempo Scegliamo direttamente nel secondo Eccoci qui Via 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 Che non perdiamo mai più gol No Ehi Guarda questo Che skill Si Buona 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 Vai Bebe Non sale Centrocampo No Buddha rotto Ah Buono Mamma mia Madonna Santissima Corigli dietro Corigli dietro Corigli dietro C'è 89 mila Buona Buona C'è 89 mila Deve uscite Leonardo E' un bugatto Vai Bale Vai Cosa pensi ma Oh Si Oh Vai Benz Vai cari Che cosa No È difficilissimo Dai Ma che cazzo Dai Dai Oh No Fallo uscite Fallo uscite Mamma mia Che sei mangiato Fallo uscite Prego Oh Crossa Crossa Ma no Ma che cazzo Tiragli il difensore addosso a Casillas Ma lei ha una scarpa e tiragli Ma che cazzo Devo dire Ok Ma che cosa fa Mori Hanno fatto Questi hanno fatto veramente 98 tiri Guardate noi stiamo a giocare meglio Attenzione Per me non è mai così Fai una scivata epica No Oh No Bello Casillas Ma che cazzo ha fatto Grande Casillas Vai No Ho tirato per sbaglio Stasci la giorni Mi bevo un goccio No Ma come te ne esci Mi bevo un goccio Questo è matto Ho fatto un errore che non lo so E mi tocca Eh Dai Dentro sta boccia Vai Porco tu Sto a sfondare la casa No Rega Un po' stai so fragile Perché sto facendo la maglietta Non mi corri Non mi correrà mai Pepe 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 mio Pepe mio Dai almeno un go Cazzo Riusciamo a farlo Penso di no Ma questo Lo valla dentro Occhino sul sinistro È mai vero No No Ma tu Oddio ha fatto una cosa stupenda Ma allora sei stronzo A te piace A me no Ma a me fra schifo Ma io vado a me O sarebbe ancora Vieni un po' Ti piace Ma sei matto Vai Oddio guarda che ti Sborra Guarda Arriva a fare Bevi di sta cosa Oh Tira Prendila Cazzo Porca Bittana Stronza Se ci fa un altro Cosa Io veramente Metto a urla Come Oh Oh Ci ha fatto Mortacci Senti Questo qua È forte È forte Non è Beccato Batti Batti Come le Orco Porco Si Ho fatto Sei elastici Putta Stronza Ho un fossato Dai Stronza Non riusciamo a fare Un passaggio Non voglio Bene Stronza Ancora Un'altra Sì Vabbè Oh Io ho una paura Che questi ci disegnano Oh no No Marito Cosa stavo C'è la prossima volta Che metto io Il pieno Ma Se niente Direzione al passaggio L'ho visto Oddio Fallo No Ma te ne importa Stronzo Sei un merda Sei uno stronzo Del cazzo Tua nonna Oddio Guardalo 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 In mezzo Ti No io stavo a tirare Una catara Cataramina Allora Faccio un appello Ai nostri iscritti Se voi non mettete like A questo video Io vengo uno per uno A casa Vi faccio un culo Così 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 Un culo Così Allora Questa cosa Fa cagare al cazzo Io adesso vado a vomitare Fa cagare Voi adesso mettete like Fai a vomitare Saluto io il mondo Vaffan Dagli editor del gaming È tutto Tenere e crederci Bella